Wid yettwalin tiliẓri TQ5, azul fell-awen. Ass-ayi nerza-d ar inebgi n lḥerma Karim Ɛacur. Bla ma nɛeṭṭel yid-wen, anwa Karim Ɛacur? Azul fell-awen, azul fell-am, a Kahina. Azul. Karim Ɛacur, c'est un boxeur di Fransa i lliɣ, usiɣ-d mi lliɣ mecṭuḥeɣ si tmurt, exactement, c'est Iɣil Imula, ttsellimeɣ aṭas, aṭas fell-asen. Seg wasmi d-wwḍeɣ ɣer Fransa, à l'âge de 11 ans, mbeɛd commencé-ɣ la boxe di Fransa. Ass-agi nusa-d ar dagi, ar Montréal, bac akken ad nexdem akumba meqqren, meqqren aṭas, di Québec, contre David Lemieux. Amek i k-d-tusa tikti ad tkecmeḍ ar waddal ukim aglizi? Mi d-wwḍeɣ ɣer Fransa, lliɣ très turbulent, ttḥemmiɣ amwati, ttḥemmiɣ akk ayen qui-donne de l'adrénaline, mbeɛd kecmeɣ s yaqi kan di la boxe, mi ɛerḍeɣ la boxe ufiɣ belli d le sport i d-iyi-yaqen. S yaqi, s yaqi, usan-d les résultats, des résultats positifs, commencé-ɣ ad tt-rebḥeɣ, umbeɛd kecmeɣ deg-s, amwati-nni yuɣal d le sport, mačči ḥaca d amwati, umbeɛd kemmleɣ, s yaqi, s yaqi, umbeɛd xedmeɣ la boxe amateur, umbeɛd kecmeɣ la boxe professionnelle, i tura wwḍeɣ le haut niveau, ça fait maintenant depuis 2009 i wwḍeɣ professionnel, donc seg wass-nni ar tura, ad tkemmleɣ la boxe, ur ẓriɣ aniwer ara naweḍ. Ma ulac aɣilif, aseqsi nniḍen, d acu ara d-yilin ass n 26 mayu deg tɣiwant n Québec? I tura, c'est un gros combat, c'est un combat contre David Lemieux, yettwassen aṭas dagi ɣur-wen, voilà, dagi di Québec, di Montréal, tessnem-t aṭas. Xedmen-iyi-d une invitation bac ad xedmeɣ akked, c'est un combat de classement de niveau mondial. Tura nusa-d ar daki bac akken ad t-nesdegdeg daki. Usiɣ-d ar daki bac akken ad t-rebḥeɣ, ad t-rebḥeɣ akken ilaq, bac akken ad uɣaleɣ s les ceintures, les ceintures nekk i tent-id-iwwin, c'est moi qui remets en titre les ceintures-inu. Tura nekkini, je suis en pleine confiance, j'ai fait une grosse préparation. Eh, ma yebɣa Rebbi, nuɣal akken ilaq. Aṭas n Yiqbayliyen ruḥen ar waddal nniḍen, iwacu kečči truḥeḍ ar ukim aglizi? Xaṭer nekkini, amek i m-d-nniɣ, Lina, nekkini ḥemmleɣ amwati seg wasmi lliɣ d amecṭuḥ, ḥemmleɣ akk amwati, ḥemmleɣ akk ayen akk yeɛnan akk amwati. Umbeɛd commencé-ɣ ula d nekkini di lfutbol, asmi lliɣ d amecṭuḥ nleɛɛeb akk lfutbol, mais s yaqi kan uɣaleɣ kecmeɣ di la boxe, ufiɣ d tagi i d-iyi-yaqen, d tagi i ḥemmleɣ, d tagi i ḥemmleɣ. Mais amek i m-d-nniɣ, c'est les résultats i d-yeskecmen mliḥ deg-s. Lukan ur d-wwiɣ ara les résultats, tili ḥebseɣ, mais asmi ufiɣ-d iman-iw belli kkaten, kkateɣ wayeḍ yekkaten, kemmleɣ. Aseqsi aneggaru, ḥku-yaɣ-d d acu ara yeḍrun d umennuɣ-ayi, ass n 26 mayu deg tɣiwant n Québec. Tura win ay irebḥen, il aura de grandes chances ad ixdem un championnat du monde deg useggas ara d-iteddun. Ça fait donc c'est un gros, gros, gros événement dans la catégorie des poids moyens. Ilaq ad t-rebḥeɣ. Il faut savoir belli netta, c'est un ancien champion du monde. Lukan ad t-rebḥeɣ, j'aurai de grandes chances ula d nekkini ad xedmeɣ un championnat du monde. Voilà. Nessaram-ak ad trebḥeḍ. Di lehna. Iha Karim, awal-ik n taggara. I tura awen-iniɣ ɛṭaken ṣṣeḥḥa, i TQ5 i d-iruḥen ar ɣur-i ad iyi-teẓrem dagi di Québec. C'est une grande fierté imi ad hedreɣ akk wigad ittabaɛen taqbaylit, tamaziɣt, wigad i ɣ-iḥemmlen. Acu awen-iniɣ, usiɣ-d ar daki bac ad rebḥeɣ. Asirem-nwen, j'espère ad d-truḥem ad iyi-tḍefrem di Lquebec, di lkumba-agi ad xedmeɣ. Ad tsuɣem bac akken ad d-tefkem lǧehd s wacu ad nuɣal s la victoire di lehna. Ǧǧiɣ-ken s tufat, ar ass wayeḍ, ncallah. Tanemmirt-ik a Karim, nessaram-ak ad trebḥeḍ. I widak yettmuqulen TQ5, tanemmirt-nwen mi teqqimem yid-neɣ. La télévision TQ5 imi d-tusa ar ɣur-i ad iyi-tẓer dagi di Montréal. 26-nni di mayu ad ikker ubagar annect-ilat, mi tebɣam ad d-tasem ad s-tnezhem. Ttmenniɣ ad d-tasem, ad txedmem un gros soutien, ad tsuɣem, ad awen-d-sya. Fkiɣ-asen akk tiɣri, wigad akk yellan akk di Lkibek, ad d-asen Iqbayliyen, ad ixedmen un gros soutien di lehna. Tanemmirt-nwen aṭas.